Hello, my name is Sarah. Today, spoken English GID 10 D7 ရောက်လာပြီ။ဆိုတော့အရှိမဆရာတို့ဘာလို့လေ့လာခဲ့လာလဲဆိုတော့ dialogue တွေကိုဆရာတို့လေ့လာခဲ့တယ်။ပြီးတော့အခါမှာဆရာတို့ဘာလဲဆို phrases တွေကိုလေ့လာခဲ့တယ်နော် category တစ်ခုနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ phrases တွေဟာဘယ်လိုပြောမလဲကိုခံစားနေရတဲ့အခါမှာဘယ်လိုပြောမလဲဟာကို interrupt လုပ်ချင်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုပြောမလဲအစရှိတဲ့အပိုင်းတွေလေ့လာခဲ့တယ်။ D7 ကနေစပြီးတော့ဆရာတို့ရှေ့သွားမယ်ရက်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ဘာကိုလေ့လာမလဲဆိုတော့အမေးဖြေတွေကိုလေ့လာမယ်နော်အမေးတဲ့ကောင်ဘယ်လိုမေးတယ်ဖြေတဲ့ကောင်ဘယ်လိုဖြေတယ်အဲ့ဒါကိုဆရာတို့ဒီပါလဲသူဒီ subject matter ပေါ့နော် category ပဲဆိုပါတော့ဆို category တစ်ခုချင်းစီပေါ်မူတည်ပြီးဆရာတို့အမေးဖြေတွေကိုဆရာတို့လေ့လာမယ်အဲ့မှာဘယ်လိုမေးလဲဟလာဘာကြောင့်မေးလဲဟလာမေးတဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေကပါလဲဟလာဘယ်လိုဖြေရလဲစရှိတဲ့အပိုင်းတွေကိုဆရာတို့ဆက်ပြီးတော့လေ့လာပါမယ်နော်ဆိုတော့ call me error ဒီနေ့ပထမဆုံးဟလာ lesson စလိုက်အောင်ပထမဆုံး lesson ဆရာတို့ family နဲ့ပတ်သက်တာတွေဆရာတို့အမေးဖြေရရှိတယ်နော်ဆိုတော့ family နဲ့ပတ်သက်တာအပိုင်းတွေမိသားစုနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းတွေဆရာတို့ဟလာမေးမယ်ဖြေမယ်နော် error ဆရာတို့တစ်ချက်နားထောင်လိုက်အောင်How many people are there in your family? There are 5 people in my family. My father, mother, brother, sister, and me. Does your family live in a house or an apartment? We live in a house in the countryside. What does your father do? My father is a doctor. He works at the local hospital. How old is your mother? She is 40 years old, 1 year younger than my father. Do you have any siblings? What's his or her name? Yes, I do. I have 1 elder brother, David, and 1 younger sister, Mary. Are you the oldest among your brothers and sisters? No, I'm not. I'm the second child in my family. What is your mother-father like? My father likes playing football, and my mother likes cooking. Do your parents let you stay out late? Of course not. They always ask me to get home before 10 p.m. each night. Do you stay with your parents? Right now, no, but I used to. Does your family usually have dinner together? Yes, we do. My mom always prepares delicious meals for us. Call me dear ဒီမှာ family နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟလာမေးခွန်းလေးတွေပေါ့နော်အမေးဖြေပုံစံလေးနဲ့တွားရပါတော့ဆိုပထမဆုံးအနေနဲ့ဆရာဒီမှာပြောချင်တာပါလဲဆိုတော့အတိတ်ဘယ်ကိုလုံးလုံးနားမလဲဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့မှမိတဲ့မိကွန်းရဲ့အဖြစ်ကိုပြန်ကြည့်ပြီးတော့မိတဲ့မိကွန်းကဘာလဲဆိုတာသိနိုင်လိမ့်မယ်နော်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာဆရာဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့တစ်ခါတလေကြောက်လို့ရှိရင်စကားလုံးတစ်လုံးရဲ့အတိတ်ဘယ်ကိုနားမလဲလို့ရှိရင်တော့မှခြုံငုံပြီးတော့ sentence ကိုနားလည်နိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးလေးတွေရှိတတ်တယ်နော်ဆိုတော့တဖြည်းနဲ့လေးလာနေနဲ့သိလာပါလိမ့်မယ်နော်ဆရာဘာလို့ဆိုလို့ချင်လဲဆိုတာအဲ့တော့စကားလုံးတစ်လုံးကိုနားမလဲလို့ရှိရင်လည်းကိစ္စမရှိဘူးဥပမာဒီမှာကြည့်ကြည့်အောင် Do you have any siblings so siblings ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့မှအဖြေကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ Yes I do I have 1 elder brother David and 1 younger sister Mary ဟုတ်လားအဲ့ siblings ဆိုတာဘာလဲမသိဘူးဆိုရင်တော့ဒီအဖြေကြည့်ခြင်းအပြင်ပါလေဒါမင်းမမောင်နှမမွေးရင်သားမောင်နှမပေါ့နော်ဘယ်နှယောက်ရှိတယ်လို့မိတာဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်ဆို siblings ဆိုတာမောင်နှမကိုမိတာဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးအနေနဲ့ဆရာတို့ English ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာသိနိုင်တယ်ဆိုတော့စကားလုံးတစ်လုံးမသိတာနဲ့စာအုပ်တို့ဖတ်နေရရက်လိုက်စရာမလိုစကားလုံးတစ်လုံးမသိတာ dictionary လှမ်းစရာမလိုအဲ့စကားလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ sense တွေကိုဆရာတို့လိုက်ဖတ်ခြင်းအပြင်အဲ့စကားလုံးကဘာလို့ဆိုလို့ခြင်းလဲဆိုတာသိနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကောင်းပြီအဲ့တစ်ချက်ကြည့်အောင် How many people are there in your family ဟာမင်းရဲ့မိသားစုရဲ့မှာ family မှာလူမိသားစုဝင်ပေါ့နော်ဘယ်နှယောက်ရှိတယ် There are 5 people in my family my father mother brother sister and me အဲ့တော့ဒါကိုကြည့်ရမယ် my brother my sister လို့ပြောသွားတယ်နော်ဒါ brother ဆိုတာအကြီးလားအငယ်လားမသိဘူးဆရာ sister ဆိုတာလည်းအကြီးသားငယ်လားမသိဘူးဟုတ်ပြီနော် so brother sister လို့ပဲသူပြောရပြီးတော့ and me ဆိုတော့စုစုပေါင်း5ယောက်ရှိတယ်အဲ့ဆက်ကြည့်အောင် Does your family live in a house or an apartment ဟုတ်လားနော် a house or an apartment အဲ့နော်ဆိုတော့အိမ်မှာနေရလား house ဆိုတာဆရာတို့ဒီမြေပေါ်မှာစောက်ထားတဲ့နှစ်ထပ်တိုက်အိမ်လို့ပြောတာပေါ့နော် apartment ဆိုတာတိုက်ခန်းပေါ့နော် so we live in a house in the countryside ဟုတ်လား countryside ဆိုတာဆရာတို့ဒီမြို့ထဲမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် countryside မှာနေရတယ် we live in a house so what does your father do နော်what does your father do ဆိုမင်းဖေဘာလုပ်လဲလို့မေးတယ်မင်းဖေရဲ့အလုပ်ကိုင်အောင်ဘာလဲလို့မေးတယ်နော် so what does your father do လို့မေးတယ် what does your father work မဟုတ်ဘူးနော် work ကိုသုံးရင်တော့ what is your father job လို့ပြောလို့ဆရာပြောလို့ရတယ်နော် but what does your father do လို့မေးတဲ့အခါကျတော့ my father is a doctor he works at the local hospital he works at the local hospital နော်ဆိုတော့သူ့ဖေကပါလေဆရာဝန်တယောက်ဖြစ်တယ်ဟဲ့လား
local hospital ဆိုတာဒီမြို့ထဲမှာရှိတဲ့ဆေးရုံမှာအလုပ်လုပ်တယ်ပေါ့နော်သူနေတဲ့ရက်ကွက်မှာရှိတဲ့ဆေးရုံမှာအလုပ်လုပ်တယ်ဟုတ်လားနော် How old is your mother မင်းမေအသက်ဘယ်လောက်ရှိလဲဒါတွေကဆရာတို့ဘယ်လိုနိုင်ငံသားမှာတော့သိမေးနေမရှိနိုင်ငံသားမှာအသက်မေးတာနည်းနည်း sensitive ဖြစ်တယ်နော်ကိုတကယ်ချင်းတွေဘာတွေအစားသွားပြီးတော့ how old are you ဘာလို့သွားမမေးတယ်မတိမသားလေးမေးပေါ့နော်တဲ့သွားမေးတဲ့ခါကျရင်သူတို့နိုင်ငံမှာအသက်ကိုမေးလို့ရှိရင်နည်းနည်းစော်ကားရကြတယ်လို့ထင်တယ်နော် sir anyway အသက်မမေးမိစေနဲ့နော် she is 40 years old ဟာလားအသက်40ရှိပြီ 1 year younger than my father ဟာလားငါအဖေတဲ့တစ်နှစ်ငယ်နော် sir do you have any siblings မင်းမောင်နှမရှိတာWhat's her name? Yes, I do. I have one elder brother, David. One younger sister, Mary. Are you the oldest among your brothers and sisters? Brother, sister, no, I'm not. I am the second child in my family. What do your mother and father like? My father likes playing football and my mother likes cooking. So do your parents let you stay out late? Of course not. They always ask me to get home before 10 p.m. each night. Before, no? Do you stay with your parents? Right now, no, but I used to. Does your family usually have dinner together? Usually have dinner together. Yes, we do. My mom always prepares delicious meals for us. So your family နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးကိုเนาะမိကုန်းလေးရှိရဖြေသေးရှိဒီမိကုန်းနဲ့ဖြေတွေကတိုက်ရိုက်ကိုဆက်ဆက်မှုတော့မရှိဘူးเนาะမိကုန်းအဖြေဖြေသွားတာเนาะမိကုန်းတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်မှုမရှိဘူးဒါအောင်ဆရာပြောကြတာเนาะဆိုဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဥမာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်အောင် Do you have any siblings? What's her name? ဆိုငါမှအကိုတယောက်ရှိတယ်ညီမတယောက်ရှိတယ်ဟုတ်လားလူပြောပြီးတာတော့မှ तू ကနေကအကြီးဆုံးလားလို့မေးတယ်ပေါ့เนาะဆိုတော့ဆရာတို့ဒီမှာမိကုန်းတွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကတော့ဆက်ဆက်မရှိဘူးဒါမိကုန်းတွေက example မိကုန်းလေးတွေပေါ့เนาะဥမာမေးပြီးတာလေအဲ့လေးမေးတဲ့ခါဘယ်လိုဖြေရမလဲဆိုတာလေးသိအောင်နော်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာဆရာပြောချင်တာကဘာလဲဆိုတော့ဖြေတဲ့ပုံစံလေးကြည့်ပါတို့မှာဆိုလို့ရှိရင်နော်ဘယ်လိုဖြေလဲလား How many people are there in your family? Family မိသားစုဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ There are 5 people in my family. အဲ့ဒီတိုင်းရမယ်လေ My father, mother, brother, sister and me နော်အဲ့တော့ကိုလည်းထည့်တော့ပေါ့နော်မင်းမိသားစုရမှာလူဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ4ယောက်ရှိတယ်ဆိုကိုကသာကိုထည့်မတော့လို့မရဘူးနော်ဆိုတော့ကိုပါပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်9ယောက်ဟာလားကိုပါပါတယ်ဆိုဘယ်နှစ်ယောက်လဲအဲ့လိုထည့်စင်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ကောင်းပြီအဲ့ဆရာနောက်ထပ်ဟာလားကောင်းစင်ကိုဆရာဆက်လေ့လာလိုက်အောင်နော်အဲ့နောက်ထပ်ကောင်းစင်က restaurant နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကိုမိကုန်းနဲ့အဖြေတွေဆရာဆက်ပြီးတော့လေ့လာမယ်နော်ဆိုတော့တစ်ချက်နားထောင်လိုက်အောင် How often do you eat out? Who do you go with? I often eat out on weekends when I hang out with my friends. What restaurant do you usually visit? Well, there are not many restaurants in my neighborhood, so my best choice is the deli and convenience stores like the Circle K, Ministop, B-Smart. What type of food do you enjoy to eat? Western or Asian? I'm interested in Asian food. Western food is not my thing. How much do you usually pay when you eat out? It's not very expensive, just around $5 for each meal. Do you enjoy spicy food? Yes, I do, especially on cold days. Are the servers there friendly to you? Yes, they are. Most of them are really helpful. Have you ever tried Italian food? Yes, at least once, when I was in my friend's wedding party. Are you concerned about calories when eating out? Yes, I am. I'm on diet now, so this really matters to me. Are fast food restaurants like KFC or McDonald's famous in your country? Yes, they are. The youth in my country are big fans of fast food. Do you often drink alcohol when eating out? No, not often.
just when I have parties with my friends. ကောင်းပြီဒီ restaurant နဲ့ပတ်သက်တယ်ဟဲ့လားနော်အမေးဖြေသေးတယ်ဆိုတော့ကြည့်အောင်နော် So how often do you eat out? How often do you eat out ဆိုတာပါလဲဆိုတော့မင်းအမြဲတမ်းလူပေါ့နော်အပြင်ထွက်စားလေးရှိတာလို့ပြော Who do you go with? သွားစားရဲ့အခါဘယ်သူနဲ့သွားစားလဲနော် I often eat out on weekends. နော်စနေတနင်္ဂနွေဆိုလို့ရှိရင်တော့များသောအားဖြင့်ထွက်စားလေးရှိတယ် When I hang out with my friends ဟဲ့လားငါရဲ့တကယ်ချင်းတွေနဲ့ hang out ဆိုတာကတကယ်ချင်းတွေအတူတူပြင်ထွက်ကြတာပေါ့နော် hang out လုပ်တဲ့အခါမှာဟဲ့လားငါစနေတနင်္ဂနွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြင်ထွက်စားလေးရှိတယ်ဟဲ့လား What restaurant do you usually visit? Be a restaurant will mean usually ပေါ့နော်များသောအားဖြင့်သွားလေးရှိတယ် Well ဟဲ့လား well ဆိုစဉ်းစား There are not many restaurants in my neighborhood ငါနေတဲ့ neighborhood ဆိုတာပတ်ဝန်းကျင်ပေါ့နော်ပတ်ဝန်းကျင်တော့ပတ်ဝန်းကျင်မှာ restaurant တွေတိတ်မရှိဘူး So my best choice is the deli and convenience stores like Circle K, Mini Star, Be Smart, that's sign တွေပေါ့နော်အဲ့ဒီ sign တွေမှာရှိတဲ့ဒီ convenience store sign တွေမှာရှိတဲ့ဒီစားတော့ဆိုင်မှာတော့စားလေးရှိတယ်ပေါ့နော် So what type of food do you enjoy to eat? Western or Asian? ဘယ်လိုအစားအသောက်မျိုးစားကိုမင်းသဘောကျလဲဒီလိုမရက်ထားဘူးเนาะသူက Western or Asian เนาะ Western သဘောကျလား Asian သဘောကျလားဆက်မေး I'm interested in Asian food ဒီနေရာမှာ I like Asian food လို့ပြောလို့ရတယ်เนาะ I'm interested in Asian food ငါ Asian food တွေသဘောကျတယ် Western food is not my thing ဟုတ်လားเนาะငါ Western food ကိုတော့တိတ်သဘောမကျဘူး not my thing ဆိုတာငါသဘောမကျဘူးလို့ပြောတာเนาะ How much do you usually pay when you eat out? How much ဘယ်လောက် do you usually pay when you eat out. It's not very expensive, just around $5 for each meal. Just around $5 for each meal. Meal the cool, Do you enjoy spicy food? Yes, I do, especially on cold days. Eat a yeti solution, assessara, So maybe they will. Are there servers there friendly to you? Serve loaded do you no? Serve loaded do is friendly pillow. Yes, they are. Most of them are really helpful. Helpful no? Or have you ever tried Italian food? Italy food go Have you ever tried Burmese food? Have you ever tried Chinese food? No? So yes, at least once. When I was in my friend's wedding party. Are you concerned about calories when eating out? အပြင်မှာစားတဲ့အခါမှာcalories ပေါ့နော် calorie ကိုမင်းဟိုဂရုစိုက်တာကိုဘယ်လောက်စားလဲစီတွေဘယ်လောက်စားလဲဘာညာပေါ့နော်ဂရုစိုက်တာ Yes, I am ဂရုစိုက်တယ် I am on diet now ငါအခု diet စားနေတယ်ပေါ့နော် So this really matters to me ဒါအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ calorie ကိုချိန်ပြီးစားတာဒီငါအတွက်အရင်အရေးကြီးတယ်နော် Are fast food restaurants like KFC or McDonald's famous in your country? Fast food restaurant တွေဖြစ်တယ်ဗာလေ KFC or McDonald's တို့ကမင်းရဲ့နိုင်ငံမှာတိုင်းပြည်မှာနာမည်ကြီးကြတာပေါ့နော်ရေပန်းစားကြတာ famous ဖြစ်တာပေါ့နော် Yes, they are ဖြစ်ကြပါတယ် The youth in my country are big fans of fast food များသောအားဖြင့်ဗာလေလူငယ်တွေက fast food စားရများတယ်နော်သူတိုင်းပြည်မှာပေါ့သူနိုင်ငံမှာပေါ့နော် So do you often drink alcohol when eating out မင်းအပြင်ထွက်စားတဲ့အခါမှာအရက်တောက်နေရှိတာ No, not often မရှိပါဘူး Just when I have parties with my friends ဗါလေငါရဲ့တငယ်ချင်းတွေနဲ့party လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာတော့တောက်ရင်တောက်တယ်ပေါ့နော်ဒီလိုပြောနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့restaurant နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမေးဖြေလေးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါလေးကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုလိုက်ပြီးတော့မေးကြည့်ဒီနေရာမှာအစားထိုးကြည့်ပေါ့ကိုပြောနေတဲ့ဟာတွေစကားလုံးတွေကိုဘယ်လိုစားထိုးမလဲနော်ဆိုတော့ကောင်းမယ်ဆရာနောက်ထပ် category တစ်ခုဆက်နေလာရအောင်နော် How often do you read books? I read books almost every night before I go to bed. What's your favorite type of book? I love reading about different cultures. What can you learn from books? Books can broaden my horizon about thousands of things around the world, and books are also my best friends.
Where do you read books? I read books at home, sometimes in the library. What's the most interesting book you've ever read? I think that would be Nepal, a book written about the country of Nepal, published in 1999. How long does it take you to finish a book? Well, it depends on the length of the book, but it usually takes me a week to finish a 300-page book. Do you usually bring books with you when you travel? Yes, I do. When I'm at the airport or bus station, I read books to kill time. Is there any bookstore or library in your area? Unfortunately, there are none near my house. The nearest one is 3 kilometers away. ကောင်းပြီဒီတော့ဒီမှာဆရာတို့စာအုပ်နဲ့နော် books နဲ့စာအုပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလား subject matter နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမေးအဖြေတွေကိုဆရာတို့ဒီမှာမေးရဖြေရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကြည့်အောင် how often ဆိုတာဘာလဲဘယ်လောက်ကြာကြာ do you read books မင်းစာအုပ်အမြဲတမ်းဖတ်လို့ရှိလားနော် I read books almost every night before I go to bed I read books ငါစာအုပ်ဖတ်လို့ရှိရင် almost every night များသောအားဖြင့်ညတိုင်းနီးပါ before I go to bed ဟာလားငါအိပ်ရမဝင်ခင် What's your favorite type of book ဘယ်လိုစာအုပ်မျိုးမင်းသဘောကျလဲ I love reading about different cultures ဟာလားငါဒီ culture ဆိုတာဘာလို့ယဉ်ကျေးမှုအမျိုးမျိုးပေါ့နော် different culture ယဉ်ကျေးမှုအမျိုးမျိုးအကြောင်းရေးတဲ့စာအုပ်တွေဖတ်တာငါသဘောကျတယ်ဟုတ်ပြီနော် So what can you learn from books မင်းစာအုပ်တွေဖတ်ခြင်းအပြင်မင်းပါလေဟလာမင်းသိနိုင်တယ်ပေါ့ Books can broaden my horizon ဒါဘာပြောလဲဆိုသူ့ရဲ့ knowledge တွေပေါ့နော်ပိုသိလာတာပေါ့အသိဉာဏ်ပိုကျွဲသွားတာနော် about thousands of things around the world နော်ကဘာရုံပြောမယ်နေရာတည်တည်မှာရှိတဲ့အကြောင်းတွေကိုသိနိုင်တယ်ပေါ့နော် Books are also my best friends နော် Books ကငါ့ရဲ့ best friend ဖြစ်တယ်နော် Where do you read books မင်းစာအုပ်ကိုဘယ်မှာဖတ်လဲ I read books at home sometimes in the library ဟာတခါအိမ်မှာစာဖတ်တယ်တခါတလေကြောက်လို့ရှိရင် library မှာစာဖတ်တယ် What is the most interesting book you've ever read နော် so ဘယ်မင်းဖတ်ဖို့တဲ့စာအုပ်တွေကဟာလားနော်ဘယ်စာအုပ်ကစိတ်ဝင်စားဖို့အကောင်းဆုံးလဲနော်ဆိုတော့ Nepal နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာအုပ်ကစိတ်ဝင်စားဖို့အကောင်းဆုံးပဲလို့သူပြောတယ်နော်ဆိုတော့ Nepal ဆိုတာ Nepal ပေါ့နော် How long does it take you to finish a book ဟာလားမင်းစာအုပ်တစ်အုပ်ကိုဟာလားဖတ်တဲ့အခါမှာဘယ်လောက်ကြာလဲနော် Well ဟာလားစဉ်းစားရနော် it depends on the length of the book စာအုပ်ရဲ့အဲ့ဒါ length ဆိုတာဘာလဲဟိုပါပေါ့အထူပါပေါ့နော်စာအုပ်ရဲ့အထူပါပုံမူတည်ရော but it usually takes me a week နောက်တော့တစ်ပတ်ကြာရဲ to finish a 300-page book 300-page book ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့စာရွက်300ရှိတဲ့စာအုပ်တို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့များသောအားဖြင့်တစ်ပတ်လောက်နဲ့ပြီးတယ်ပေါ့နော် So do you usually bring books with you when you travel မင်းပါလေခရီးသွားတဲ့အခါမှာများသောအားဖြင့်မင်းစာအုပ်တွေမင်းနဲ့အတူတူယူလာလေးရှိတာ Yes I do ဟာလာငါယူလေးရှိရဲ့ခရီးသွားတဲ့အခါမှာ When I'm at the airport or bus station ငါလေယာဉ်ကွင်းတာမလို့ရှင် bus station မှာ I read books to kill time kill time ဆိုတာဘာလဲအချိန်ဖြုံးတာဟာလားဆရာလေယာဉ်ကွင်းမှာဆိုလို့ရှင်ရောက်ပြီဆိုလို့ရှင်လေယာဉ်ပေါ်တန်းရမှုစောင့်နေရတယ်နိဆိုအဲ့အချိန်မှာတချို့တွေကဖုန်းသုံးတယ်အဲ့ဒီ conversation မှာဆိုလို့ရှင်တော့ဒီအမျိုးသားဘာလဲဆိုစာအုပ်ဖတ်တယ်ပေါ့နော် So is there any bookstore or library in your area ဆိုမင်းနေတဲ့နားမှာလို့ပြောနော်ဆိုတော့မင်းနေတဲ့နားမှာစာအုပ်ဆိုင်တွေ library ရှိလား Unfortunately ဟာလားကံမကောင်းစွာပဲ there are none မရှိဘူး near my house ငါဒီရဲ့အိမ်ငါအိမ်နားမှာပေါ့နော်ဘာမှမရှိဘူး The nearest one is 3 kilometer away ဟာလားနော်အနီးဆုံးဟာလားစာအုပ်ဆိုင်က3 kilometers away ဘာလဲ3 kilometer အကွာအဝေးမှာရှိတယ်လို့ပြောတယ်နော်ဆိုတော့ဒါအမေးဖြေသေးပေါ့နော်စာအုပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမေးဖြေသေးကောင်းပြီအဲ့တော့နောက်ထပ် subject တစ်ခုကိုဆရာဆက်လေ့လာရအောင် How many places have you traveled to? I visited all the provinces throughout my country. Who do you usually go with? I often go with my family, sometimes with my best friends. What's your favorite tourist attraction? That would be Venice City in Italy. I love riding the gondola along the canals while watching Italian people live their daily lives. Have you ever been abroad? Yes, I have. I came to Italy last year for a business trip. What language do you use when traveling? English, but sometimes I have to use body language since not all people are good at English. What do you usually do during your trip? I often go sightseeing, take pictures, mingle with the local people, and sample the local cuisine. What do you do to prepare for your trip?
Before the trip, I searched for information about the location, weather, famous tourist attractions, transportation, local cuisine, and prices on the internet. What do you usually bring when you travel? I usually pack my suitcase with some necessary items, such as clothes, medicine, food, a map, and a camera. Do you prefer traveling by car, train, or plane? I prefer planes, although it can be a little expensive. Planes are much faster than any other mode of transport. Do you prefer traveling alone or joining a guided tour? I love backpacking with my friends who share the same interests as me. ဒါမှမဟုတ်အခု travel နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းလေးဟလာအမေးဖြေနေမိရဆို travel ဆိုဆရာတို့ခရီးသွားတာပေါ့နော်အဲ့ကြည့်အောင် how many places have you traveled to ဟလာမင်းဘယ်နှစ်နေရာမင်းခရီးသွားဘူးတည်းပေါ့နော် Error, I have visited to all the provinces throughout my country. Provinces ဆိုတာဆရာတို့ပြည်နယ်တွေပြောတာပေါ့နော်ဆိုတော့သူ့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြည်နယ်တော်တော်များများပေါ့နော်အကုန်လုံးဒီပါကိုဟလာသူခရီးသွားခဲ့ပြီးပါပြီ What do you usually go with များသောအားဖြင့်ဘယ်သူနဲ့သွားနေရှိလဲI often go with my family, sometimes with my best friends. ဟုတ်နော်များသောအားဖြင့်တော့ငါရဲ့မိသားစုနဲ့သွားနေရှိတယ်တခါတလေကြောက်လို့ရှင်ပါလေငါရဲ့ best friends ဖြစ်တဲ့တကယ်ချင်းနဲ့သွားနေရှိတယ်နော် What is your favorite tourist attraction ဟုတ်လားမင်းရဲ့အကြိုက်ဆုံး tourist attraction ကပါလေဟုတ်လား That would be Venice cities in Italy ဟုတ်လားနော် Italy မှာရှိတဲ့ Venice city ကိုပြောရမှာပေါ့နော်သူရဲ့ favorite နေရာဆိုလို့ရှိရင် I love riding gondola ဆိုဆရာတို့အဲ့ဒီ Venice city ကိုသွားပြီးဆိုတဲ့အခါမှာဟိုသူတို့စီးတဲ့လှေရှိတဲ့တနေရာနဲ့တနေရာသွားဖို့နော်လှေလေးအဲ့လှေစီးတော့ပြောတာပေါ့နော် While watching Italian people live their daily life နော်အဲ့လှေကိုစီးပြီးတော့လာအီတလီလူမျိုးတွေပေါ့နော်သူတို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝဖြတ်သန်းနေအောင်ကြည့်ရတာသူသဘောကျတယ်နော် Have you ever been abroad ဟာ abroad ဆိုတာဘာလဲနိုင်ငံခြားရောက်ဘူးလား Yes I have ငါရောက်ဘူးပါတယ်I came to Italy last year for a business trip. အဲ့တော့ငါ Italy ကိုဟလာပါလေမနှစ်က business trip တစ်ခုအနေနဲ့ငါရောက်ခဲ့တယ်နော် So what language do you use when traveling? ဒါပေမဲ့ခရီးသွားတဲ့အခါမှာဘာ language ကိုသုံးလဲ English အင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားကိုပြောရတယ်ပြောနော် So but sometimes တခါတလေကြားလို့ရှိရင် I have to use body language ဆိုဆရာတို့ထမင်းစားရဆိုလို့ရှိရင်ဟိုလက်နဲ့ပါးစပ်ကိုထမင်းစားရပုံနဲ့လုပ်ပြရတယ် body language ပေါ့နော်Since not all people are good at English, လူအများစုကဟလာလူတိုင်းကအင်္ဂလိပ်စကားမပြောတဲ့ခါကြောက်ရှင်သူ body language ကိုသုံးဖို့လိုတယ်เนาะဒါကိုပြောချင်တာ So what do you usually do during your trip ဟလာနော်မင်းရဲ့ trip မှာမင်းခရီးသွားတဲ့အခါမှာများသောဖြင့်ဘာလုပ်နေရှိလဲ I often go sightseeing ဆိုဆရာဟိုကြည့်ပေါ့နော်ဟိုရှောက်လိုက်ဒီရှောက်လိုက်ဟိုသွားကြည့်ပေါ့ Take pictures ဆိုတော့ပုံရိုက်တာနော် Mingle with local people ဆိုတာ local people ဆိုတာကဥပမာဆရာမြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာလူမျိုးတွေမြန်မာနိုင်ငံသားတွေကိုဆရာ local people လို့ပြောရပါတော့ဆိုအဲ့လိုမျိုးပဲအဲ့သူသွားတဲ့နိုင်ငံမှာရှိရဲ့ local people တွေနဲ့သူဟာလာအပေါင်းအသင်းဆက်ဆံရတာပေါ့နော် Now local cuisine ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုမဟင်းကားဆိုလို့ရှိရင်ဒါမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလာအစားအသောက်ပေါ့ local အစားအသောက်တွေကိုစားရတာသူသဘောကျတယ်နော် So what do you do to prepare for a trip ဟာလာနော်မင်းများသောအားဖြင့်ဟာလာခရီးတစ်ခုမသွားခင်မှာမင်း prepare ပေါ့နော်ဘယ်လိုပြင်ဆင်နေရှိလဲBefore the trip, I searched for information about the location. Location information weather, famous tourist attractions, the tourist transportation, now local cuisine, and your prices, internet No sir များသောအားဖြင့်ဆရာတို့ culture အရပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံခြားမှာပေါ့နော်အထူးသဖြင့် American ဆို British တို့ပါလို့ဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံတကာကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် information တွေက internet ပေါ်မှာရှိတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာတော်တော်များများ internet သုံးကြရတာပဲ Facebook လောက်ပဲသုံးကြရ internet ကိုအဲ့လိုနိုင်ရှိတယ်မသုံးကြဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဟိုတခြားနိုင်ငံတွေအထူးသဖြင့်အဲ့လိုဆရာပြောတဲ့ backpackers တွေပေါ့နော် American နဲ့ British မှာမဟုတ်ပါဘူးတခြားဒီ Dutch တို့ပါတော့ဒီ European လူမျိုးတွေလည်းအဲ့လိုမျိုးရှာကြတယ်ဆို internet ပေါ်မှာရှာပြီးတဲ့အခါကျတော့မှအဲ့နိုင်ငံသွားတဲ့အခါမှာသူ internet ပေါ်မှာရှာတာဥပမာဒီဆိုင်မှာစားကောင်းတယ်သူအဲ့ဆိုင်ကိုသွားစားကြတယ်နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးနောက်ပိုင်းမှာလူတွေခရီးသွားလေးရှိကြတယ်နော်ဆိုတော့ဆက်ကြည့်အောင် What do you usually bring when you travel ဟုတ်လားမင်းခရီးသွားတဲ့အခါမှာ usually bring မင်းဘာတွေမြည်ယူသွားလေးရှိတယ်ဟုတ်လားI usually pack my suitcase
pack my suitcase ဆိုတော့ငါရဲ့ suitcase ပေါ့နော်ခီးသွားရဲ့အိတ်ကို pack လုပ်တယ်ဆိုတာထည့်တာပေါ့နော် with some necessary items such as clothes အင်ဂျီပေါ့နော် medicines, safety, food, a map and a camera နော်ရေပုံတို့ a camera ဘာလို့ထည့်ပေါ့နော် do you prefer traveling by car, train or plane မင်းပါလေကားနဲ့သွားရကြိုက်တာရထားနဲ့သွားရကြိုက်တာလေယာဉ်မြန်စီးရကြိုက်တာနော် I prefer planes လေယာဉ်စီးရတဲ့ဘောကြိုက် although ဒါပေမဲ့it can be a little expensive ဈေးကြီးနိုင်တယ်ပေါ့နော်လေယာဉ်စီးရကြိုက်တာပဲနည်းနည်းဈေးကြီးတယ်ပေါ့ planes are much faster than any other mode of transport လေယာဉ်ကပါလေဟလာအခြား transport သွားတဲ့ခီးဒီ transport ပေါ့နော်ကားတို့ရထားတို့တဲ့ဆိုင်လို့ရှိရင်ပိုမြန်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့လေယာဉ်စီးရတဲ့ဘောကြိုက်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းဈေးကြီးတယ် Do you prefer traveling alone or joining a guided tour နော် traveling alone ဆိုတာမင်းတယောက်တည်းခီးသွားရတဲ့ဘောကြလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် joining a guided tour ဆိုတော့ညီမနိုင်ငံမှာဆို tour guide တို့ပါလို့ရှိရင်ရွှေတကုံဖျားတို့ပါလို့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လိုက်ရှင်းပြနေအောင်နော်ဆိုတော့မင်းဘာသာမင်းတယောက်တည်းသွားရတဲ့ကြိုက်လားဒါမှမဟုတ်အဲ့လိုမျိုး package နဲ့သွားရတဲ့ကြိုက်တာပေါ့နော် So I love backpacking ဆိုတာဆရာတို့ဟိုဘယ်လိုပြောလဲ backpack ဆိုတာဆရာတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာတွေ့ဘူးပေါ့ဟိုကြောပွေကြီးတွေနဲ့ဟိုလမ်းလျှောက်နေတာလူတွေပေါ့နော်ဆိုတော့သူတို့ဘာသာသူတို့လျှောက်သွားတယ်သူတို့ကိုလိုက်ပြပြီးလုပ်ခဲ့တွေပါတယ်မရှိဘူးလားရွှေတကုံဖျားဒီလိုသွားရတယ်ဟိုလိုသွားရဆိုပြီးကားတွေပိုင်းနဲ့လိုက်မတော့သူတို့ဘာသာသူတို့လျှောက်သွားကြတယ်ဆိုတော့ backpacking လုပ်ကြ I love backpacking with my friends ဟာငါတကယ်ချင်းနေနဲ့အဲ့လိုသွားတာပိုကြိုက်တယ်who share the same interests as me ဟာငါနဲ့ဟာစိတ်သဘောထားတူတဲ့တကယ်ချင်းနေနဲ့ငါတို့အဲ့လို backpack လုပ်ပြီးတော့ခီးသွားတာငါပိုသဘောကျတယ်နော်အဲ့လိုဟိုလူတယောက်ကနေပြီးတော့ local တယောက်ကနေလိုက်ပြတာချက်ဆိုင်လို့ရှင်ဆိုများတော့ပဲအဲ့နောက်ပိုင်းမှာအဲ့ backpacking သွားတာအရန်ကိုခေတ်စားလာတယ်ဆိုတော့တစ်ချိန်တည်းမှာပဲစီးပွားရေးသဘောရကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ tour guide တွေအနေနဲ့ဟာလားဘယ်လိုပြောမလဲလုပ်ငန်းအခြေအနေကအရင်တော့မကောင်းနိုင်ဘူးဘာလို့နောက်ပိုင်းမှာ information တွေအကုန်လုံး internet ပေါ်မှာရှိလာတယ်အဲ့ဒါဘယ်ဆိုင်ကောင်းတယ်ဘယ်ဆိုင်မကောင်းဘယ်ဟိုတယ်ကောင်းတယ်ဘယ်ဟိုတယ်မကောင်းအစားရှိတယ်ဆိုတော့လူအများစုက internet ပေါ်ကနေရှာပြီးတော့အဲ့ဒါသူတို့ရှာရတဲ့အတိုင်းသွားတယ်အဲ့တော့သူတို့ guide တွေပါတယ်မလို့တော့ဘူးနော်ဆိုတော့ကောင်းပြီအဲ့ဒီ subject ကတော့ဆရာတို့ဒီလောက်ပဲဟာလား travel နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမေးဖြေပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ထပ် subject တစ်ခုဆရာတို့ဆက်ပြီးတော့လေ့လာလိုက်အောင် Have you ever been in a traffic accident? Yes, 3 years ago. What happened? I was hit by a car while crossing the road. How did you feel then? I felt really terrible because of my injuries. Who was involved in the accident? The car driver, his family inside the car, and me. Did the insurance company pay for repair service? I was walking, so I did not require any car repair services. Did you need a lawyer? I hurt my lower back just a little, so I didn't call a lawyer. Did you report the issue to the police? No, we didn't want to get the police involved. Sent to the hospital after the accident? No, the injury wasn't really serious. Do you have a driving license? Yes, I do. I always keep it in my purse. Why should people obey traffic regulations? To protect themselves and others. The best way are to wear a helmet, wait for traffic lights, and stay in the appropriate vehicle pedestrian lanes. ကောင်းပြီနော်ဒီ subject ကတော့ဆရာတို့ပါလဲဆို accident နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းတွေကိုပြောတာပေါ့နော်ဆို accident ဆိုတာမတော်တဆဟာလားအထူးသဖြင့်ဆရာတို့ကား accident ပါလို့ပြောရတဲ့အခါမှာဆရာတို့သုံးတယ်နော်ဆိုတော့မိကုန်းလေးချက်ကြည့်အောင် Have you ever been in any traffic accident? Traffic accident ဆိုဆရာတို့ဒီကားယာဉ်ပေါ့နော်ယာဉ် accident ကိုမေးတာပေါ့Have you ever been in any traffic accident? Yes, 3 years ago. What happened? I was hit by a car while crossing the road. I was hit by a car while crossing the road. How did you feel then? Best tense I felt through the best tense here really terrible because of my injuries. And injuries are about this yeah. So who was involved in the accident? The accident the car driver his family inside the car and me
Did the insurance company pay for repair service? So နိုင်ငံသားမှာဆိုလို့ရှိရင်ပါလဲဆိုတော့ကားတွေမြန်မာနိုင်ငံမှာလည်း insurance တွေထားကြပါတယ်ဟုတ်လားနော်ကားအမကန်ပေါ့အဲ့တော့တခုဖြစ်ပြီဆိုတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဟလာအာမကန်ဖုန်းဆက်ပြီးတော့အာမကန် company ကနေလာရှင်းတယ်ဆိုတော့သူကဒီနေရာမှာမေးတာပါလဲဆိုတော့အာမကန် company ကနေပြီးတော့လာ repair service ဆိုတာပြန်ပြုပြင်ဖို့တော့ကိုဟလာပတ်စံထုတ်ပေးတာလို့မေးတာပေါ့နော် I was walking so I did not require any car repair services ဟလာသူကပါလဲဆိုတော့ကားထဲမှာမဟုတ်ဘူးသူကလမ်းလျှောက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဟလာသူကဘာမှပြင်ပြရမလို့လူကိုတိုက်သွားကောက်တိုက်သွားတော့Harry, did you need a lawyer? Did you need a lawyer? Me? I hurt my lower back just a little, so I didn't call a lawyer. Now, did you report the issue to the police? Issue accident. Accident Issues are the guy can So no, we didn't want to get the police involved. No, we found better Were you sent to the hospital after the accident? No, were you sent to that passive? So မင်းစေးကိုပို့ခြင်းကိုခံခဲ့ရပြီလားစေးကိုသွားခဲ့ရပြီလားပြောတာနော်ဆိုတော့ဆရာမြန်မာစကားနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်မင်းစေးကိုရောက်သွားသေးလားလို့ပြောတာဒါပေမဲ့အင်္ဂလိပ်စကားမှာကျတော့မင်းစေးကိုပို့ခြင်းခံခဲ့ရပြီလားလို့ပြောတာနော် So okay ဆိုကြ No the injury wasn't really serious ငါစေးကိုသွားပြမလို့ခဲ့ဘူးဘာလို့ဆိုတော့ဒီဖြစ်သွားတာဒီကပုံးပိတ်အောင်ပဲပေါ့နော်ဘာမှကြီးမောင်ဖြစ်တဲ့အတွက်စေးကိုသွားပြမလို့နော် So do you have a driving license နော် driving license ဆိုတာဗာလဲကားမောင်းတဲ့ license မြန်မာရှိအောင်လုပ်ပြရနော် So share with the solution driver license so we'll only should driving license huh? So yes I do I always keep it in my purse huh no my share hala nga aniya lu nga 8 ထဲမှာhala သိန်းနာလေးရှိရဟဲ့နော် Why should people obey traffic regulation ဟလာဘာကြောင့်လူတွေကဟလာ traffic regulation ဆိုတာယဉ်စည်းကမ်းနဲ့စည်းကမ်းပြောတာပေါ့နော်လိုက်နာတဲ့တယ်လို့ထင်တယ်ဟလာ to protect themselves protect ဆိုတာကာကွယ်တာ themselves သူတို့ကသာသူတို့ကာကွယ် and others သူတို့ကသာသူတို့ကာကွယ်ဖို့နဲ့ဟလာအခြားသူတွေကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်ကိုလူတွေက traffic regulation တွေဟလာဒီယဉ်စည်းကမ်းနဲ့စည်းကမ်းတွေလိုက်နာတဲ့တယ် The best ways are to wear a helmet. Helmet ဆိုတော့ခေါင်းဖောင်းတာဆိုင်ကယ်ပါစီးရဆိုဆိုင်ကယ်စီးတဲ့အခါဖောင်းတဲ့အုပ်ထုပ်ရှိတယ်နော်အဲ့ဒါကြီးစောင်းမှုပြော Wait for traffic lights ဟလာနော်ဒီမီးပွိုင်းနီးနေပြီဝါနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟလာအချိန်ကျော်နီးပြီဆိုရင်ရက်ကမယ်ပေါ့နော် Stay in the appropriate vehicle or pedestrian lanes နော်အဲ့တော့ဟလာကိုနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်မှာလာကားမောင်းဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ lane ပေါ်မှာနေတဲ့နေပေါ့လားလမ်းလျှောက်တဲ့လူဆိုလို့ရှိရင်လည်းလမ်းလျှောက်နေနေတာပေါ့နော်လူသွားလမ်းပေါ့ဟလာလူသွားလမ်းပေါ်မှာလမ်းလျှောက်တင်တော့ဒါတွေဒီမှာနိုင်ငံမှာတော့မလွယ်ပါဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဆရာဒီတိုင်းပဲပြောပြတာဒါလက်ဆင့်အရာပေါ့နော်ဆိုတော့ဟလာtraffic regulations ဆိုတာပါလေဒီစည်းကမ်းနဲ့စည်းကမ်းကိုပြောတာဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ accident နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးကိုဆရာအမေးဖြေလေးကိုလေ့လာတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကောင်းပြီနောက်ထပ် subject တစ်ခုဆက်ကြည့်အောင် Did you have a happy childhood? Yes, I did. I enjoyed playing hide and seek with my peers. Did you experience your childhood in a city or countryside? I spent my childhood in a rural area where I could see vast rice fields. Did you usually skip class when you were a child? Yes, I did, and many of my friends did too. Who were you with when you were a child? I was with my beloved family. What did you want to be when you were a child? I dreamed of being a fashion designer. Who did you love the most when you were a child? I loved my mom the most, since she was always there and took care of me. Who was your childhood hero? Robin Hood. He took money from the rich and gave it to the poor. What reminds you of your childhood? Green rice fields, which I happen to see everywhere, remind me of my beautiful childhood. Did you change a lot when you grew up? Yes, of course. I'm more mature now, both physically and mentally. Why is childhood important? Because it shapes people into who they will become. ကောင်းပြီဟလာဒီ subject မှာဆရာတို့ပါလေ childhood memory ဟလာနော်အတိတ်ကလေးဘဝတော့ဟလာ
အမတ်ရတဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ်ဟုတ်လားနော်အဲ့တော့ဆရာတို့ဟလာဒီအမေးဖြေလေးကြည့်လိုက်အောင် Did you have a happy childhood Did you have a happy childhood ဘာလို့ကိုကကလေးဆိုတာတစ်ချိန်လုံးဖြစ်ခဲ့ရတာပေါ့အတိတ်ကာလကိုပြောပြတယ် past tense ကိုဒီမှာသုံးတာရနော် Did you have a happy childhood ဟုတ်လားနော် Yes I did I enjoyed playing hide and seek with my peers hide and seek ဆိုတာဘာလဲဆိုဒီစိတ်ပြေးလိုက်တိုင်းပေါ့နော်ပုံလိုက်ဟိုဖြစ်လိုက်ဖန်လိုက်ကစားတာပေါ့ with my peers ဆိုတာသူငယ်တော့ဟာလာသူနဲ့အတူတူရှိခဲ့တဲ့ကလေးနဲ့အတူတူကစားရလို့ပြောကြတာနော်နောက်တစ်ခုကြည့်အောင်နော် Did you experience your childhood in a city or a countryside ဟာမင်းရဲ့ကလေးဘဝတော့မင်းညိုထဲမှာကြီးခဲ့တာလားဟာဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်ညိုကျမှာကြီးခဲ့တာလားလို့မေးရနော် I spent my childhood in a rural area where I could see vast rice fields နော်ငါပါလေဟာကလေးဘဝတော့ rural area ဆိုညိုကျမှာကြီးခဲ့တာဟာငါဒီပါလေစဘာလေကွင်းကြီးကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ငါငယ်တော့ဆိုလို့ရှင်စဘာစိုက်တဲ့နေရာကြီးတွေ့ခဲ့ရတယ်ပေါ့Or did you usually skip class when you were a child? No? No? So yes I did and many of my friends did too. Who were you with when you were a child? No, meaning hello. မင်းဘယ်သူနဲ့နေခဲ့တာလဲဟာဒါဒီမေကွန်းကဘာလဲဆိုတချို့တွေကြတော့ငယ်တော့နေမိဘမရှိတော့ဖိုးဖွားနဲ့ကြီးခဲ့တာတော့ဘာလို့ရှိရလဲအဆရှိတယ် I was with my beloved family ဟာငါရဲ့ဟာမိသားစုနဲ့နေခဲ့ဟာ I was with my beloved family နော် So what did you want to be when you were a child ဟာမင်းကလေးတော့မင်းဘာဖြစ်ချင်ခဲ့လဲ I dreamed of being a fashion designer fashion designer တယောက်ဖြစ်ချင်ခဲ့တချို့ရဲ့ဆရာဝန်ဖြစ်ချင်တချို့ရဲ့ engineer ဖြစ်ချင်ဆရာကြီးကတော့ဒါတွေပဲသိလို့ဒါတွေပဲဖြစ်ချင်တာနဲ့တူတယ်တခြားဟာတွေတခြားတွေဖြစ်ချင်မှာပေါ့နော်ကလေးတော့သိမသိခဲ့ကြတော့ဆရာဝန်နဲ့ engineer နှစ်ခုပဲပြောကြတာဖြစ်ပဲနော် Anyway who did you love the most when you were a child ဟာမင်းကလေးတော့မင်းဘယ်သူကိုအချစ်ဆုံးလဲဟာ I loved my mom the most since she was always there and took care of me ဟာငါအမေအချစ်ဆုံးဘာလို့လဲဆိုတော့သူမအမြဲတမ်းသူလိုအပ်နေတဲ့အချိန်မှာရှိပြီးတော့သူကိုဂရုစိုက်ခဲ့ဟုတ်လားနော်အဲ့ဆက်ကြည့်အောင် Who was your childhood hero ဒါရဆရာ past tense နေနဲ့မိတာနော်ဘာလို့ဆရာအတိတ်ကကိစ္စတွေပြောနေတဲ့အတွက်ကြောင့်နော်အဲ့တော့ငယ်တော့ childhood hero အသက်ကြီးတဲ့အချိန်မှာတူချင်မှတူရမယ်ခလေးတော့မင်းရဲ့ဟလာ hero ဘယ်သူလဲဆို Robin Hood ဟုတ်လားနော် He took money from the rich and gave it to the poor ဟလာချမ်းသာတဲ့သူတွေစီကနေပတ်စံယူပြီးတော့ဆင်းရဲတဲ့သူတွေကိုပတ်စံပြန်ပေးတယ်What reminds you of your childhood? Now, what reminds you about this? Green rice fields, which I happen to see everywhere, remind me of my beautiful childhood. So such a Did you change a lot when you grew up? Now me at that Yes, of course. I'm more mature now, both physically and mentally. Physically mentally So why is childhood important? Why is childhood important? Because why because So because it shapes people into who they will become. How many rooms are there in your house? There are 6 rooms. A living room, 2 bedrooms, a bathroom, and a kitchen. Which floor is your bedroom on? My bedroom is on the first floor of a 3-story house. Is it big or small? It's not very spacious, just enough to put necessary furniture in. What color is your bedroom painted? It's painted pink, my favorite color. Love your room? Why? I love it very much because it is my private space whenever I go home. What furniture does your bedroom contain? It contains a bed, a desk, and a clothing closet. What do you do in it? Well, I spend most of my free time there reading books and sleeping.
How much time do you spend in your room? About 10 hours a day, especially in the evening. Share your room with anyone else? No, everyone in my family has their own room, so I stay there alone. ကောင်းပြီနော်ဒီ subject တွေက favorite rooms ဟုတ်လားနော်ကိုအကြိုက်ဆုံးအခန်းပေါ့နော် favorite room ကိုရဲ့အကြိုက်ဆုံးအခန်း So okay ဆရာတို့ question answer ပေါ့နော်အမေးဖြေလေးချက်ကြည့်လိုက်အောင် How many rooms are there in your house ဟုတ်လား How many rooms ဟုတ်လားအခန်းဘယ်နှခန်းရှိလဲ Are there in your house မင်းရဲ့အိမ်မှာအခန်းဘယ်နှခန်းရှိလဲ There are 6 rooms ဟုတ်လားအခန်း6ခန်းရှိတယ် A living room a egg 2 bedrooms a bathroom a kitchen ဟုတ်ပြီနော်အိတ်ခန်းတစ်ခန်းရေချိုးခန်းတစ်ခန်းနဲ့ဟာလာမိဖို့ကြောင့်ရှိတယ်။ So ဒီမှာဆရာအသံထွက်တယ်နည်းနည်းပြောနေတယ် 2 bedrooms နော် 2 bedrooms ဒါကြတော့ပါလဲဆိုတော့ a bathroom နော် bedroom bathroom okay နော် So ဆက်ကြည့်အောင် Which floor is your bedroom on ဟာလာမင်းရဲ့အိတ်ခန်းကဘယ်နှစ်ထပ်မှာရှိရလဲ My bedroom is on the first floor of a 3-story house ငါရဲ့အိတ်ခန်းကပထမတန်းမှာရှိတယ်ငါတို့ရဲ့အိမ်က3ထပ်ရှိတယ် Is it big or small ဟာလားအဲ့ဒါမင်းတို့အိမ်ကကြီးလားသေးလားဟာလား It's not very spacious just enough to put necessary furniture in အရင်ရော spacious မဖြစ်ဘူးအကြီးမဟုတ်ဘူးဟာလားလိုအပ်တဲ့ furniture လေးအိမ်ဘယ်လိုပြောပြဘောကပစ္စည်းလေးတွေဟာလားထည့်လို့ရရတော့ပဲရှိတယ်ပေါ့နော် What color is your bedroom painted ဟာလားမင်းရဲ့အိတ်ခန်းကဘာရောင်ခြေထားရလဲ It's painted pink ဟုတ်လားပန်းရောင်ခြေထားတယ် My favorite color ငါရဲ့ favorite color တစ်ခုဖြစ်တယ် Do you love your room? Why? မင်းရဲ့အခန်းကိုမင်းချစ်သလားကြိုက်သလားပေါ့နော်ဘာကြောင့်ကြိုက်သလဲ I love it very much ဆိုဆရာဒီပထမမိကုံဖြေတာပေါ့ Why ဆိုတော့ because နဲ့ဆက်ဖြစ် Because it's my private space whenever I go home ငါရဲ့ကိုယ်ပိုင်နေရာလေးဖြစ်တယ်ဘယ်အချိန်ပဲဖြစ်ဖြစ်ငါအိမ်ကိုပြန်သွားတဲ့အချိန်မှာဘယ်သူနဲ့မှဟလာဒီအခန်းကို share ပြီးနေကြရမလို့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ It is my private space. What furniture does your bedroom contains? ဟာမင်းရဲ့အိတ်ခန်းထဲမှာဘာ furniture ရှိလဲ It contains a bed ဟာလာအိတ်ကလေးရပေါ့အိတ်ရတစ်ခုရှိရပေါ့နော် A desk and a clothing closet ဟာနော်စပွဲပါတယ်နောက်ပြီးတော့အင်ကြီးထည့်တယ်ဟာလာဘီလိုပေါ့နော်အင်ကြီးထည့်တဲ့ဘီလိုကြီးတစ်ခုရှိမှာပေါ့ So what do you do in it မင်းရဲ့အခန်းထဲမှာမင်းဘာလုပ်လဲ Well I spend most of my free time there reading books and sleeping ဟာငါရဲ့အားတဲ့အချိန်တော်တော်များများကိုငါရဲ့အခန်းထဲမှာစာအုပ်ဖတ်တယ်ပြီးတော့ဗာလဲအိတ်တယ် How much time do you spend in your room မင်းရဲ့ဟာလာအိတ်ခန်းထဲမှာမင်းရဲ့အခန်းထဲမှာမင်းအချိန်ဘယ်လောက် spend about 10 hours a day တရက်ကို10နာရီလောက်ရှိရယ် especially in the evening ဟာလာများသောအားဖြင့်ဟာလာနော်အထူးသဖြင့်ပေါ့ in the evening ညနေပိုင်းမှာအခန်းထဲမှာနေရများတယ် Do you share your room with anyone else မင်းရဲ့အခန်းကိုတခြားဘယ်သူနဲ့ဟာလာ share ဖို့လိုသေးတယ် No everyone in my family has their own room so I stay there alone ဘယ်လိုဟာလာသူမိသားစုရဲ့မှာ share တွေအကုန်လုံးကိုအခန်းကိုရှိကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ငါအခန်းထဲမှာငါဘာသာငါတယောက်တည်းနေရဟုတ်ပြီနော် So that favorite room နဲ့ပတ်သက်တဲ့ question and answer အမေးဖြေသေးဘူးနော်ကောင်းပြီဆရာနောက်ထပ် subject တစ်ခုဆက်တည်လာလိုက်အောင် What kind of presents are popular in your country? It depends on the receivers. For children, toys are the best choice. For youth, souvenirs are recommended. Who gave presents to you? On what occasions? I have received many presents, most of which were from my friends. They gave me gifts on my birthday. What was your last present? It was a handmade doll given by my best friend when I moved to another city. What was the one you like best? I loved my book Nepal a lot. It was given to me on my 23rd birthday by my brother. Did you ever get a present you didn't like? Yes, I have, but I still treasure and take care of them. How do you thank people who give you presents? I gave them presents that they would like. What are the times of the year that people give presents in your country? Some special occasions are birthdays, weddings, graduation, New Year's Day, Valentine's Day, housewarming ceremonies, etc. Who was the last person you gave a present to? My mom. I bought her a coat on a business trip to Bangkok. Is giving presents important in daily life?
Yes, it is. It's one of the best ways to show your love and gratitude to someone. ဒါမီနော်ဒီ subject ဒီမှာဆရာပါလေ presents နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းလေးပြော presents ဆိုဆရာလက်ဆောင်ပစ္စည်းပေးတာပေါ့နော် so ဆရာ Q&A လေးကိုတစ်ချက်ကြည့်လိုက်အောင် What kind of presents are popular in your country ဟုတ်နော်မင်းနိုင်ငံမှာဟာလားဘယ်လို present ဘယ်လိုလက်ဆောင်တွေက popular ဖြစ်တယ်လဲနော် It depends on the receiver it depends on ဆိုတာဘာလဲဆိုမူတည်တယ်ပေါ့နော် on the receiver ဆိုတာဟာလားလက်ဆောင်ရရှိတဲ့သူကမူတည်တယ်ပေါ့နော် For children ကလေးတွေဆိုလို့ရှိရင် toys are the best Toys are the best choice ဟုတ်လားကလေးတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဗာလဲအယုတ်တွေအကောင်းတယ် For youth လူငယ်တွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင် Souvenirs are recommended ဟုတ်လားနော်ဗာလဲအမှတ်တရပစ္စည်းတွေကတော့ပိုကောင်းတယ်ဗောလားနော်တနေရာသွားရဆိုလို့ရှိရင်ဝယ်လာတာဗောလားအစားရှိသဖြင့် Who gave presents to you on what occasion ဘယ်သူမင်းကိုလက်ဆောင်ပေးလဲဟုတ်လားဘလို့အခြေအနေမှာပေးလဲငါဟုတ်လားလက်ဆောင်တွေအများကြီးကိုလက်ခံရရှိခဲ့တယ်ဟုတ်လားများသောအားဖြင့်ဗာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီလက်ဆောင်တွေကငါတကယ်ချင်းတွေပေးတာဖြစ်တယ် They gave me gift on my birthday သူတို့ငါ့ကိုလက်ဆောင်တွေကိုငါ့ရဲ့မွေးနေ့မှာပေးကြတယ်ဟုတ်ပြီနော် What was your last present မင်းရဲ့နောက်ဆုံးရတဲ့ဟာလားလက်ဆောင်ကဘာလက်ဆောင်လဲ It was a handmade doll given by my best friends when I moved to another city ဟာလားဘာလဲဆိုတော့သူ့ဟာလက်နဲ့လုပ်ထားတဲ့အရုပ်ပေါ့နော်ဟာလားသူ့ရဲ့အခင်ဆုံးတကယ်ချင်းကနေပေးတာသူနောက်ထပ်မျိုးတစ်မျိုးကိုသူပြောင်းသွားတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော် What was the one you liked best မင်းအကြိုက်ဆုံးလက်ဆောင်ပါလေ I loved my book Nepal a lot Nepal ဆိုတာစာအုပ်နာမည်ပေါ့ Nepal ဆိုတဲ့စာအုပ်ကိုသူရန်သဘောကျတယ် It was given to me on my 23rd birthday by my brother ဟာလားအဲ့ဒီလက်ဆောင်ကိုဟာလားသူ့ရဲ့23နှစ်ပြည့်တဲ့မွေးနေ့မှာသူ့ရဲ့ brother နေပြီးတော့လက်ဆောင်ပေးရတာဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ဆက်ကြည့်အောင်Did you ever get a present you didn't like ဒါပါပြောရလဲဆိုတော့ဟာလားမင်းရတဲ့လက်ဆောင်တွေထဲမှာဟာလားမင်းမကြိုက်တဲ့လက်ဆောင်ရှိလားရှိတယ် but I still treasure and take care of them treasure ဆိုတာဘာလို့ငါတန်ဖိုးထားရလားငါမကြိုက်တဲ့လက်ဆောင်တွေရတယ်ဒါပေမဲ့ငါအဲ့ဒီလက်ဆောင်တွေကိုတန်ဖိုးထားတယ်ဂရုစိုက်တယ် How do you thank people who gave you present မင်းကိုလက်ဆောင်ပေးတဲ့သူတွေကိုမင်းဘယ်လိုကျေးဇူးတင်တယ်ကျေးဇူးတင်ကြအောင်မင်းဘယ်လိုပြောလဲပေါ့နော်I gave them present that they would like. ငါတို့ကိုလက်ဆောင်တွေပြန်ပေးတယ်သူတို့ကြိုက်မယ်လို့ထင်တဲ့လက်ဆောင်တွေ What are the times of the year that people give presents in your country? ဟာလားနှစ်မှာပေါ့နော်ဘယ်အချိန်တွေမှာဟာလားမင်းတို့တိုင်းပြည်မှာနေတဲ့လူတွေအချင်းချင်းပေါ့နော်လက်ဆောင်တွေပေးကြတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဆရာတို့ဆိုသတင်းကြိုလို့ပါတော့ဥပမာပြောပြရပေါ့နော် So okay some special occasions are birthday မွေးနေ့တွေ weddings ဟာလားမင်္ဂလာဆောင်တဲ့အခါ graduation ပွဲရတဲ့အခါNew Year's Day ဟာလားနှစ်သစ်ကူးတဲ့အခါ Valentine's Day ဟာလားချစ်သူများနေ့ housewarming ceremonies ဟာလား housewarming ဆိုတာဆရာတို့မြန်မာလိုပြောမယ်ဆိုရင်အိမ်တက်တာပေါ့နော်အိမ်တက်တဲ့အချိန်ကြီးအစရှိရဲ့အဲ့လို special occasions တွေမှာပေးနေရှိရဲ့နော် So who was the last person you gave a present to လို့ပြောရနော် So ဘာလဲဆိုတော့နောက်ဆုံးမင်းလက်ဆောင်ပေးခဲ့တဲ့သူကဘာတူလဲ तू ကပေးတာနော် Or my mom, I bought her a coat on a business trip to Bangkok. Hala nga, tumaw bale, hala business kaysane Bangkok udware chaymara, tumaw nga, coat to ku, webigere. Is giving presents important in daily life? Is giving present bale, lesson be important in daily life. Hala need to do what? Hala needs it no Yes, it is. It's one of the best ways. Halaကောင်းသောနည်းလမ်းတစ်ခုဖြစ်တယ် to show your love and gratitude to someone မင်းရဲ့ဟာ love နဲ့ gratitude ကျေးဇူးကိုပေါ့နော်တခြားလူတယောက်ကိုပြသတဲ့အချိန်မှာနည်းလမ်းတွေအများကြီးရှိတဲ့အထက်အကောင်းဆုံးနည်းလမ်းတစ်ခုဖြစ်တယ်လက်ဆောင်ပေးကြအောင်ဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ကောင်းပြီအဲ့ဒီ subject ကတော့ဆရာတို့ဒီလောက်ပဲလေ့လာမယ်ဆရာတို့ဆက်ပြီးတော့နောက်တစ် subject တစ်ခုကိုလေ့လာရအောင် Which tourist attractions do you prefer when traveling? Historical places or natural landmarks? Well, historical places are always my first choice when traveling. What do you usually do when visiting historical places? I usually listen to the tour guide introducing the sites and take notes about important historical events. Can you name some historical places you have visited? Whenever I travel to a foreign country, I always visit its famous historical places. Some of them are the pyramids in Egypt, Angkor Wat in Cambodia, Stonehenge in England, and the Taj Mahal in India.
What's your most favorite historical place? Why? I love the pyramids the most. Taking a tour around the pyramids, I can not only enjoy the gorgeous architecture, but also learn cultural and historical values of the ancient Egyptian culture. What is the most famous historical place in your country? It's definitely the Statue of Liberty in New York City. What's special about it? The statue was gifted by the people of France. It is a symbol of freedom for the U.S. as well as a welcoming sight to people coming to the U.S. from another country. Where is it located? It's located on Liberty Island in New York Harbor, NYC. Should the youth visit historical places instead of other places? Sure. Nowadays, the youth should visit these kind of places more often in order to preserve historical and cultural values of their country. ကောင်းပြီနော်ဒီ subject မှာဆရာတို့ historical place ပေါ့နော်သမိုင်းဝင်နေရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့ပြောကြတယ်ဟုတ်လားနော်အဲ့တော့ Q&A ကိုဆရာတို့တစ်ချက်ကြည့်လိုက်အောင်နော် Which tourist attractions do you prefer when traveling ဘယ် tourist attraction ကိုမင်းခရီးသွားတဲ့အခါမှာသဘောကျလဲပြီးတော့သူ့ရဲ့မိကွန်းကအရန်ကို broad ဖြစ်တဲ့အရန်ကိုဘယ်လိုပြောမလဲအရန်ကိုကျေပြတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူကနည်းနည်း narrow ထားလုပ်ထားတယ်Historical places or natural landmarks. Historical places are သမိုင်းဝင်နေရာတွေပေါ့နော် Natural landmarks ဆိုတာကဘယ်လိုပြောမလဲတဘာဝတဘာဝရအထင်ကြီးဖြစ်နေတဲ့နေရာတွေပေါ့နော် So ကောင်းပြီဆက်ကြည့်အောင် Well, historical places are always my first choice when traveling. ဟုတ်လား Historical places တွေဟာသမိုင်းဝင်နေရာတွေကတော့ဟုတ်လားငါရဲ့ပထမဆုံး choice ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ခရီးသွားပြီဆိုတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူ historical places တွေကိုသွားတာသဘောကျတယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်So what do you usually do when visiting historical places? Me, historical places do me usually I usually listen to the tour guide introducing the sites and take notes about important historical events. So the value is to alunari tour guide Can you name some historical places you've visited? Me where historical places do when I travel to a foreign country I always visit its famous historical places some of them are pyramids in Egypt Angkor in Cambodia Stonehenge in England the Taj Mahal in India So what's your most favorite historical place? Why? Me, most favorite me, I love the pyramids the most. The pyramid pyramid is Egypt Taking a tour around the pyramids, I can not only enjoy the gorgeous architecture, but also learn culture and historical value of the ancient Egyptian culture. The pyramid ကိုလိုက်ကြည့်ခြင်းအပြင်ပေါ့နော်ဒီသမိုင်းဝင်တဲ့ဒီ design အမှုပညာတွေပေါ့နော်အဆောက်အဦအမှုပညာတွေမြင်ရရုံသာမကဘဲねပေါ့နော်ဒီရှေးခေတ် Egypt လူမျိုးတွေဟလာဒီဘယ်လိုပြောမလဲ culture ဆိုတော့ဆရာယဉ်ကျေးမှုတို့ဘာလို့ပါသိရတယ်ပေါ့ကွာအဲ့တော့ကြောင့်မလို့သူ pyramid ကိုဟလာသွားတာအကြိုက်ဆုံးလို့သူပြောအောင်နော် So okay ဆက်ကြည့်အောင် What is the most famous historical place in your country မင်းရဲ့နိုင်ငံမှာဟလာA famous It's definitely the Statue of Liberty in New York City. So American New York City Statue of Liberty so America in your country So what's special about it? The statue was gifted by the people of France. Statue of Liberty New York So it's a symbol of freedom for the US as well as a welcoming sight to people coming to the US from another country. US freedomပြီးတော့အခါမှာလာ US ကိုတခြားနိုင်ငံတွေကလာရဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒီရုပ်ထုကြီးပေါ့နော်ကြိုးစုနေတဲ့သဘောမှာရှိတယ်ပေါ့ကွာအဲ့လိုမျိုး So where is it located အဲ့ဒါဘယ်အရက်ဒေသမှာတည်ရှိတာလဲပေါ့နော် It's located on Liberty Island in New York Harbor NYC ဟုတ်လားနော်
New York စိတ်ကမ်းမှာတည်ရှိတယ်ပေါ့ကွာ Should the youth visit historical places instead of other places ဟလာဘာမေးလဲဆို Should the youth လူငယ်တွေကသမိုင်းဝင်နေရာတွေကိုဟလာသွားတင်လားတခြားနေရာတွေထက်ဆိုင်လို့ရှိရင်သမိုင်းဝင်နေရာတွေကိုလူငယ်တွေပို့ပြီးတော့သွားတင်သလားနော်မိကွာ The sure တည်ကြတာကို nowadays the youth should visit these kind of places more often ဟလာဘာလဲလူငယ်တွေကဒီမျက်မှောက်ကာလမှာပေါ့နော် nowadays ပေါ့နော် should visit these kind of places or about historical places တွေပို့သွားတင်တယ် in order to ဘာကြောင့်လဲဆို preserve historical and cultural values of their country သူတို့နိုင်ငံရဲ့ဟလာနော်သမိုင်းဝင်တဲ့ရည်ကြီးမှုအမွေနှစ်တွေကိုဟလာတည်တဲ့ခံရစေဖို့အတွက်ဟလာလူငယ်တွေကဟလာသူတို့ဒီနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဟလာသမိုင်းဝင်နေရာတွေကိုအခြားနေရာတွေထက်ဆိုင်လို့ရှိရင်သွားပြီးတော့လေ့လာသင်တယ်လို့ပြောတာနော် so call me RD subject ကတော့ဒီလောက်ပဲ another subject ကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာရအောင် What are the benefits of reading a newspaper or magazine? Newspapers, magazines can broaden your mind about thousands of things without the need to travel. How often do you read it? I read it every day. What's the best time to read the newspaper? I think the best time is in the morning when you start a new day. What types of magazines do you usually read? I usually read politics and fashion magazines. I also enjoy reading about culture and tourism. What's your favorite magazine? My favorite is the New York Times, which writes about all sorts of things: business, sports, movies, travel, books, jobs, education, and real estate. Do you read the paper or online news? I prefer online news to save money. How much does it cost you to buy paper newspaper per month? I only buy a monthly newspaper, so it doesn't cost much money, around $5 a month. What is the most popular magazine in your country? I think it would be Forbes magazine, a leading source for reliable business news and financial information. With the popularity of internet, do you think newspapers and magazines will disappear? Yes, unfortunately, it's just a matter of time. ကောင်းပြီနော်ဒီ subject မှာ newspapers နဲ့ magazine တွေအကြောင်းပြောရဆို newspaper သတင်းစာပေါ့နော် magazine or magazine ဟုတ်လားနော် so ကြည့်အောင် share ကြည့်ရနေတယ် what are the benefits of reading a newspaper or magazine ဟလာသတင်းစာဖတ်တာနဲ့ magazine ဖတ်တာရဲ့ benefits ဆိုတာဘာလဲဆိုအကျိုးတွေပေါ့နော်ကောင်းကျိုးတွေကဘာတွေလဲပေါ့နော် newspapers magazine can broaden your mind ဆိုတာဘာလဲဆိုကိုယ့်ရဲ့အသိဉာဏ်ကိုဟလာတိုးပွားစေတယ်ပေါ့နော် about thousands of things ဟလာထောင်ပေါင်းများစွာသောအရာ without the need to travel ဟလာတကယ်ကိုကိုယ်တိုင်လူကိုယ်တိုင်သွားကြည့်စရာမလိုဘဲနဲ့ travel လုပ်စရာမလိုဘဲနဲ့ဟလာထောင်ချီမကအရာတွေကိုဟလာဒီ newspaper magazine တွေကကိုယ်ကိုအသိဉာဏ်ပေးတယ်ပေါ့ How often do you read it ဟလာမင်းဘယ်လောက်ဘယ်လိုပြောမလဲမင်းအမြဲတမ်းဖတ်လေ့ရှိလားပေါ့နော် I read it every day ငါနေ့တိုင်းဖတ်တယ် What is the best time to read the newspaper ဟလာသတင်းစာကိုဖတ်ဖို့အတွက်ကိုဘယ်ချိန်ကအကောင်းဆုံးချိန်လဲ I think ငါထင်တာတော့ the best time is in the morning မနက်ပိုင်းမှာဖတ်တာအကောင်းဆုံးပဲ when you start a new day မင်းနေ့တစ်နေ့ကိုစတဲ့ချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မနက်ပိုင်းမှာဖတ်တာတော့အကောင်းဆုံးငါထင်တယ်နော် What types of magazine do you usually read ဘယ်လို magazine အမျိုးအစားတွေကိုမင်းဖတ်လေ့ရှိသလဲ I usually read politics or နိုင်ငံရေးနော် and fashion magazine fashion နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေဖတ်တယ် I also enjoy reading about culture and tourism ဟာလားဒီကျေးဝင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေငါသဘောကျတယ်နောက်ပြီး tourism ခရီးသွားတာဘာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ငါသဘောကျတယ် No so what is your favorite magazine မင်းရဲ့ဟာလားမင်းအကြိုက်ဆုံး magazine ကပါလဲ What is it? My favorite is the New York Times New York Times magazine ကိုသဘောကျတယ်မယ် which writes about all sort of things အကုန်လုံးရေးတယ်ပေါ့နော် New York Times က business စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့သတင်းတွေဟာလားနောက်ပြီးတော့အကသနဲ့ပတ်သက်တဲ့သတင်း movies travels books jobs education and real estate ဆိုတာဆရာတို့ဒီအိမ်ချမ်းမြေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာပေါ့နော် real estate နော် so ကမယ်ဆက်ကြအောင် Do you read the paper or online news Do you read the paper or online news ဒါပါပြောရလဲဆိုမင်းဟလာသတင်းစာကိုပေါ့နော်ဝယ်ဖတ်တာလားဒါမှမဟုတ်ရှင် internet ပေါ်ကနေကြည့်တာလားပေါ့နော် I prefer online news to save money ဟလာငါ online ကနေဖတ်တာပိုသဘောကျတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဈေးသက်ပါတယ် How much does it cost you to buy paper or newspaper per month ဟလာမင်းဒီသတင်းစာဝယ်ဖတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တစ်လကိုဘယ်လောက်ကုန်ကြလဲ I only buy a monthly newspaper so it doesn't cost so much around $5 a month
monthly newspaper where do where pade arrow take percent konjamashu talama $5 no so what is the most popular magazine in your country me and ma hala pay magazine the most popular hala name achidong georgiadong phitde lu min tin le I think it would be Forbes magazine hala no I think hala nga tin or it would be Forbes magazine Forbes magazine lo tin a leading source for reliable business news and financial information hala no vale tade oasi boy ne patat de tade na mwichi ne patat de tade ni atwat ko hala amyen lu pyo pya amyen lu pho pya pi ni hala thik tan tade takku phit de lo nga tin de one magazine takku phit de lo nga tin de lo pyo na with the popularity of internet do you think newspaper and magazine will disappear hala internet yeah hala to tat la ne amya bo no min tadin sa ri ne magazine ni pyaut twa me lo min tin la bo no yes tin and fortunately same account are just a matter of time a chain takku thi yue lo be hala a chain takku yauk bi so lo shin di sa re ne tadin sa ri magazine ni pyaut twa me lo tu tin de lo pyo ba no so account me error server now tat hala subject takku sat pi ro le la lai aw How many events have you joined this year? What were they about? I have joined more than 10 events so far, most of which were about education. What was your most memorable event? The most memorable for me was an international study conference in which I was introduced to some famous universities in Europe to study overseas. Was it organized indoors or outdoors? It was an indoor event. Who sponsored the event? The event organizer was the Education Department of American Center, but the universities introduced in the conference were the ones who paid. Who went to the event with you? I went there with my friends, who shared the same interest in studying abroad as me. What were some performances in the event? There were not many performances. Each university representative just had a speech to introduce their school to students, and then they hosted Q&A session. Was the event shown on TV? The event was not aired, but there were television advertisements for it. How would someone market an event? Taking advantage of social media is a smart way to promote an Call me the subject are share dinit unit ye now so subject ဖြစ်တယ်เนาะ memorable event ဟုတ်ပြီเนาะဆိုကိုအမှတ်ရနေတဲ့ပွဲပေါ့เนาะ How many events have you joined this year? What were they about? How many events have you joined this year? မင်းဟလာဒီနှစ်မှာဟလာ advance ဘယ်နှခုကိုမင်း join ခဲ့တယ် What were they about? ဟလာအဲ့ဒါတွေကဘာတွေလဲ I have joined more than 10 events so far ဟလာငါadvance ကိုငါ join ခဲ့တယ် most of which were about education များသောအားဖြင့်ပါလေ education နဲ့ပတ်သက်တဲ့ advance ဖြစ်တယ်နော် so ဆက်ကြည့်အောင် what was your most memorable event ဟာနော်မင်း join ခဲ့တဲ့အထဲမှာလားမင်းအမှတ်အရဆုံးပွဲရပါပွဲနဲ့ that the most memorable for me was an international study conference in which I was introduced to some famous university in Europe to study overseas ငါအမှတ်ရနေဆုံးပွဲရတော့ပါလေဆို international study conference လားဒီတကဘာလုံးပေါ့နော်ပညာသွားတင်လို့ရတဲ့ conference ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာပါလဲဆိုတော့သူကနေဘယ်လိုပြောမလဲတကဘာလုံးမှာရှိတဲ့တက္ကသိုလ်တွေအကြောင်းတွေကနေပြီးတနေရာမှာလာစုပြီးရှင်းပြတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးနော် so I was introduced to some famous university ဟာလားယူရိုမှာရှိတဲ့ဟာလားနာမည်ကြီးတဲ့ university တချို့နဲ့သူတည်ခွင့်ရခဲ့တယ်ဟာလားသူအဲ့ဒီယူရိုမှာသွားပြီးတော့ပညာသင်ဖို့အတွက်နော် so was it organized indoors or outdoors ဟာလားနော်အဲ့ဒါက indoors ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဒီမိုးလုံးလေးလုံးကျင်းပအလားဒါမှ outdoors ဆိုတာဒီလေးဟာပြင်ပေါ့နော်ဆရာပြောလေးဟာပြင်မှာကျင်းပလာပါနော် it was an indoor event ဟာလားနော်ဒါကဘာလဲမိုးလုံးလေးလုံးကျင်းပရဟာတစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော် who sponsored the event ဟာလားနော်ဒီ event ကိုဘယ်သူ sponsor လုပ်လဲဟာလား the event organizer was the Education Department of the American Center ဟာလားနော်ဒီ event ရဲ့ organizer ပါလေဟာလားဒီ American Center ရဲ့ Education Department နေလုပ်တာဖြစ်တယ်But the universities introduced in the conference were the ones who paid. Hala no. However, let's say conference ma la biyo tat de join a university ani biyo percent pi yare po no. So who went to the event with you? Hala me ne do right event ko badu twa ge ne. I went there with my friends. Nga tingi jin ne tware who share the same interest in studying abroad as me. Hala. Nga tingi jin ne du tware tu do ha le halaနိုင်ငံခြားမှာသွားပြီးတော့ပညာသင်မှုအတွက်ကိုငါလိုပဲစိတ်ဝင်စားတဲ့tingi jin ne tware ge da. What were some performances in the event? No, blue performance the
there were not many performances. Aim about performance each university representative just had a speech to introduce their school to students, and they hosted a Q&A session. Like the Kujidia Kuzabu Dudiabono, the Piodagia Yoreboa, Piotr Mesadeo, a Piotr Jaunario, La Mijinami Pijanabi Q&A Surio, Lopia session Lopia, one other Jaunai Dijanai meal. Was the event shown on TV? The event was not aired, so about the TV but there were television advertisements for it. TV ne pattate jonya ro twi ke de how would someone market an event no taya yauk ka ne pi do event takku ko belo market sora ka sera di marketing lok ta pyo ta no belo jonya mle po taking advantage of social media is a smart way to promote an event no social media ma social media a thong pyu pi do jonya chin ya ro event takku ko sera promote လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် smart ဖြစ်တဲ့နည်းလမ်းတစ်ခုလို့သူကမြင်တယ်လို့ပြောတာဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ကောင်းပြီအဲ့ဒီနေ့lesson unit ကတော့ဒီလောက်ပဲဆိုတော့ဆရာတို့ဒီနေ့ကစပြီးဆို Q&A လေ့လာခဲ့တယ်เนาะ Q&A လေ့လာခဲ့တဲ့အခါမှာဆရာတို့မိကုန်းတွေမကဘူးအဖြေတွေပါသိရတယ်ဘယ်လိုဖြေလဲတွေပါသိရတယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာလေးတွေကိုလိုက်ချင်မှာပြီးတော့အဲ့ဒီမိကုန်းတွေကိုယ့်ဘာသာကိုမေးပြီးတော့ကိုအဖြေတွေနဲ့ပေါ့เนาะကိုဘာသာကိုစိတ်ကြိုက်အဖြေတွေနဲ့ပေါ့ဖြေကြည့်ပါเนาะကိုစိတ်ကြိုက်အဖြေတွေနဲ့ဖြေကြည့်ပါပြီးသွားတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်practice လုပ်ပါเนาะနောက်ပြီးတော့take လေးကိုဖွင့်ပြီးတော့ကိုအနောက်ကနေလိုက်ပြီးတော့ပြန်ဆိုကြည့်ပါเนาะဆိုတော့ဆရာပြောချင်တာအတန်မှန်တာတွေမှားတာတွေခရီးမဆိုင်နဲ့ဆရာပြောချင်တာအဓိကကိုပြောရေးဖို့လို့ဆရာတို့လည်းတစ်ခါတည်းကြောက်လို့ရှိရင်မှားသွားတဲ့အခါကျရင် sorry I meant ဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောကြတာပဲเนาะဆိုတော့ it happens ကိုဖြစ်လေဖြစ်တာရှိရဲအဲ့တော့ဘာမှစိတ်မပူနဲ့ပြောရဲစရာရှိအောင်ပြောရရမယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ပြောရဲဖို့တော့အရင်ဆုံးပြောဖို့လိုတယ်မပြောဘူးဆိုလို့ရှိရင်ပြောရတဲ့အဆင့်ကိုရောက်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ပြောပါကြည့်ပါနော်ပြီးသွားလို့ရှိရင်မသိရရှိရဆိုလို့ရှိရင်ဆရာမေးလို့ရပါတယ်နော် comment section မှာဖြစ်ရေးပြီးတော့မေးခဲ့လို့ရတယ်နော်ဆိုတော့ကောင်းပြီအဲ့ဒီနေ့ unit ရဲ့ lesson တွေကတော့ဒီလောက်ပဲဆိုတော့ဆရာအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်